кхеллинар хьо, Веза Даьла. Гатталаш кхеллинар хьо, Веза Даьла. Ай, дӀа хета, Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Веза Даьла. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша ду шун, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай белгалдергда гӀурбан дозал, иштта Зулхьиджат бетта дозал а. ТӀаккха иштта гӀурбанца хоттаденна цхьацца хаттараш да вай мехкахоша хьадайта, цар жоп лургда вай. Цу хаттара жоп дала вай студе венав Центр КамАЗера имам Омарнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Мухьаммад, хьалхара хаттар дар хӀанз вай, аз ма аллара, хьатӀакхоачаш Зулхьиджат бутт ба-кх, тӀаккха цу бетта дозал, тӀаккха мехкахоша кӀезига белгалде тхона оал, хӀанз белгалде вайна дозал лаьца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вайна хьатӀабоагӀаш бола Зулхьиджат бутт, гӀурбан бутт оал вайнаьха меттала цунах, из бутт беркате болба вайна. Дала цу бетта бе ма безза лерхӀам бе, иман, товфикъ лолда вайна. Цу чу Ӏибадат де. Цу Зулхьиджат бетта хьалхара 10 да, къаьстта деза дола денаш да аьнна, пайхамаро белгалдаьд, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро йоах: «أفضل أيام الدنيا أيام العشر». Дунен чухьара эггара деза дола денош, أيام العشر аьнна цӀи йоаккхаш дола денош да-кх уж, Зулхьиджат бетта хьалхара 10 да. ТӀаккха хӀанз шийна чу вай долаш бола ер бутт, ЗулкъаӀида яхаш бола бутт ба ер, ер Зулхьиджат бутт, цунна тӀехьа тӀабоагӀаш бола Мухьаррам бутт, уж кхо бутт хьурм дола бетташ лоархӀаш да уж. Дала Къуръан чу белгалдаь бетташ да-кх, عز وجل. Дала йоах: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم», аьнна. Беттай дагардар, шера чу 12 бутт ба шоана, цу 12 бетта юкъера биъ бутт хьурм дола бетташ да шоана. ТӀаккха уж хьурм дола бетташ малагӀаш да аьннача тӀехьа, кхо бутт вӀаштӀехьа болаш ба, цхьа бутт цхьаь боагӀаш, Раджаб бутт аьнна цӀи йоаккхаш бола бутт ба. ВӀаштӀехьа дола бетташ ЗулкъаӀида, Зулхьиджа, Мухьаррам яхаш бола кхо бутт ба уж. ТӀаккха из хьахулаш бола Зулхьиджат бутт, из гӀурбан бутт яхаш бола вай тӀа аьннача тайпара бутт ба-кх из. Цу чу Дала оттадаьд хьалхара ийс дийнахьа марха кхабар. ИтталагӀа ди да, Ӏийдан ди да, вай гӀурбашта урс тохаш ди да, из да-кх марха кхабар хьарам да, цунна тӀехьа тӀадоагӀа кхо ди марха кхабар хьарам да. Цу бийсанашка ура латтар деза долаш да, Ӏибадат лоархӀаш да, цу чу сагӀа далар да, хьажол да, кхыдолаш да, Даьла раьза мел волаш йола Ӏамал я-кх цу Зулхьиджат бетта чу йоагӀаш. ТӀаккха хӀаьта кхыметтел пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх, Бухарес дувца хьадис да из, Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа: «ما العمل في أيام أفضل منها في هذه». Кхыйолча хана чу еш йола Ӏамал, цу деношка еш йола Ӏамал массал еза ма яц шоана, аьннад. ТӀаккха наха хаьттар пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна: «ولا جهاد», ай, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, гӀазот дий цо деза, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «ولا جهاد», гӀазот ма дац кхы деза, аьлар цо, «إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء». Из саг мел воацар, ший дегӀаца, ший рузкъаца, еррига ший мел долаш дола хӀама цо Даьла наькъа тӀа дӀа а дахийта, кхы цунна юха ца воацаш, иштта цу Даьла наькъа дӀавийрза волаш ва, Даьла кхеле дӀавийрза вола саг мел воацар. Из гӀазот мел доацар. Цунах вайна хьаховш дар, цу 10 дийнахьа еш йола Ӏамал мел еза я, мел пайда беш я, цу къамаьло хьахайт вайна. Из санна Ибн Ӏаббаса дувцаш цхьаькха хьадис да, Даьла раьза хилва царна, пайхамаро аьлар аьнна: «ما من أيام عمل صالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر». Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Далла кхыйолча хана чухь оаш дер Ӏамал ер кхы дукха езаш ма яц цу 10 дийнахьа оаш ер, масала. Цу 10 дийнахьа оаш еш йола Ӏамал кхыйолча хана чухь оаш еш йола Ӏамалал дукха еза шоана Далла. «فقالوا يا رسول الله ولا جهاد في سبيل الله», аьнна хаьттар тӀаккха асхьабаша, йоах: «ХӀай Даьла Элча, Даьла наькъа тӀа гӀазот латтар деза дийций?» Из аьлча пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ولا جهاد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа гӀазот латтар ма дац кхы деза, «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Ший дегӀаца, ший рузкъаца араваьнна волаш саг мел воацар, цу гӀазота наькъа тӀа кхы цунна юха ца верзаш, цу Даьла наькъа тӀа дӀакхелха волаш. Из мел воацар. Иззал цу 10 дийнахьа еш йола Ӏамал, къаьстта хӀанз хьалхара ийс дийнахьа марха кхабар да, итталагӀча дийнахьа гӀурба дар да, хьажол дар да, хӀанз вай дийца гаргало хоттар да, сагӀа далар, дуккха Ӏамалаш я цу юкъе. Уж Ӏамалаш хьо гӀазота вахарал дезагӀа лоархӀаш да-кх пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из хьадис Тирмизечо, Абу Давудо, тӀаккха Бухарес дийца хьадисаш да уж. Из санна, цу дийнахьа, цу Зуль-Хьиджат беттагӀа хьалхарча, деношка ийслагӀа ди да, йовму Ӏарафат ди оалаш ди да. Нах дӀа Ӏарафате лоам тӀа латташ дола ди да-кх из. Из да Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьд-кх Абу Къатадат Ансаречо дувцаш долча хьадисагахьа: «أحتسب على الله يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده», аьлар аьнна Пайхамаро. Цу дийнахьа марха кхабар мел деза да, мел маьл болаш да аьлча, Даьлагара дог доах аз, хьалха дӀадахача шерри, тӀехьа тӀадоагӀаш долча шерри, цу шин шера саго даь долаш дола къинош гешт дар аьнна Пайхамаро. Шин шера саго даьча къинош гешт дар аьнна. ТӀаккха малагӀа къинош да цига ловш дараш аьлча, Ӏаламнаха, из дӀа зӀамига дола къинош да аьнна белгалдаьд, хӀана аьлча кабаир дола, доккха дола къинойх тоба де дезаш ва саг. Тоба дарца Тоба дарца мара гешт деш дац, зӀамига дола къинош Дала цу дийнахьа, цу Ӏарафат дийнахьа, цу ийслагӀча дийнахьа марха кхабарца царна хьа къинош дӀадоахаш да шин шера. Хьалха Ӏа дӀадахача шера даь долаш дола къинош доах цо дӀа, тӀехьа тӀадоагӀаш долча шера Ӏа дергдолаш дола къинош дӀадоахаш да из. Иззал Дала дика дӀаяздеш, маьл болаш дола денош да из. ТӀаккха итталагӀа дола ди хьатӀавете гӀурбан ди ма дий, йовмул хьаджил акбар оал цох, доккха дола хьажол деш дола ди. Цу дийнахьа, Ӏамал, из гӀурба дараш Ӏамал мел еза аьнначул тӀехьагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: «إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر», аьнна цо. Эггара Даллагара еза йолаш йола, деза долаш дола ди малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа гӀурбан ди да шоана, гӀурбан Ӏид деш дола ди, тӀаккха цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дола ди да шоана, аьннад Пайхамаро. ТӀой тувсаш дола ди да из. ТӀой тувсаш, хьалхара тӀой тувсаш. Из, цу деношкахьа вай марха кхабар тӀаккха, хьалхара ийс дийнахьа, вай бетор белгалдаьча тайпара суннат долаш да. Цу ийс дийнахьа марха кхабачул тӀехьагӀа итталагӀча дийнахьа Ӏийдане, вай дӀадахар. Цу дийнахьа вай гӀурба дар. Из гӀурба даьчул тӀехьагӀа цунах хьадаьнна долаш дола дулх вай мискача наха дӀадалар. Вай вӀаший гаргало хоттар, вӀаший зерате ахар, из, гӀурба къоабалдар дувцар, из еза йолаш йола Ӏамал я, деррига а цу Зуль-Хьиджат бетта чу чуйоагӀаш я из Ӏамал. Раьза хилва, Мухьаммад. Мухьаммад, тӀаккха шоллагӀа хаттар дар хӀанз мехкахоша хетташ да-кх, къаьстта хӀанз шийна гӀурба де воагӀаш вола саго, шийна тӀера гӀурба де воагӀаш саго фу теркал де деза, малагӀа хӀама ворда де деза аьнна, из жоп дӀайохар царна. ГӀурба де воагӀаш вола саго эггара керттера теркал де дезар фуд цо? Цу ший гӀурбан дозал мел чӀоагӀа да ха деза цунна. ХӀара бусалба сага, из гӀурбан дозал чӀоагӀа далга. Из вай мазхӀабагахьа суннатун муаккадат аьнна оалаш да цох. ЧӀоагӀа дола суннат да из, гӀурба дий ший. Дала Къуръан чу яхаш да-кх, أستعيذ بالله: «ولكل أمة جعلنا منسكا يذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام». ХӀара уммата, хӀара иман диллача наьха тоабан гӀурба деш йола моттиг я оаха, йоах Дала. Цу моттиге, цар шоаш денна долаш дола цу хьайбай рузкъашца, Даьла цӀи хьоахаергйолаш я. ТӀаккха из гӀурба, вай хӀанз вай белгалдаьча тайпара имам ШафиӀий мазхӀаба да вай тахан дукха, из дувцаргда-кх вай. Да, ШафиӀий мазхӀаб. Цу ШафиӀий мазхӀаба из, суннатул муаккадат да из аьннад. Амма бакъда Хьанафий мазхӀабагахьа ваджиб да из аьнна моттиг йоах. ГӀурба дар. ХӀа, Ӏаламнаха юкъе ихтилаф я-кх цига эттар, из гӀурба дар ваджиб, а ваджиб яхар фуд аьлча, суннатал лакха долаш, фарзал лоха долаш, иштта къоастам белаб цунна имам Хьанафис. Суннатал лакха да из, фарзал лоха да из. ТӀаккха, амма бакъда, Абу Бакр, Ӏумар, цар зама хьаийцача тӀа Даьла раьза хилва царна, цхьа шу да аьлар, е ши шу да аьлар хац, аьнна, иштта ихтилафе масала да из, гӀурба ца деш яьккхай хьай цар, аьнна. ХӀана да аьлча, наха из ваджиб доацилга белгалдеш, суннат хилар белгалдеш. ТӀаккха цу тӀа тайжа иштта моттиг я цунгахьа. Из гӀурба, хӀанз вай белгалдаьча тайпара, ман кана, Абу Хьанафис из ваджиб да алар сен духьа дар аьннача тӀехьа пайхамара хьадиса тӀа тайжа да цунна из, صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: «من كان عنده سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا», аьнна хьадис доах пайхамара. Таро йолаш, аьттув болаш, ахчаца, рузкъаца паргӀато йолаш, из хьаде йиш йолаш, из гӀурба ца деш Ӏийна волаш вола саг вай ламаз деш йолча моттиге хьа ма воагӀалва из, аьннад пайхамара. ТӀаккха цу тӀа тайжа аьннад из имам Хьанафис. Хьадарий вай? ТӀаккха, суннат да яхачар, цунгахьа, белгалдар мишта да: «إذا دخلت عشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا», аьнна хьадис доах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Умму Саламата дийца хьадис да из. Шох сага гӀурба де лайча, аьннад пайхамара. Шох сага гӀурба де лайча. ТӀаккха из, «وأراد أحدكم», шух сага лайча яхаш дар дий, из маӀан хьаийца, из дош хьаийца йоах, суннатул муаккадат долга из белгалду йоах. Нагахьа санна из суннат долаш дийцаре, хӀа, из гӀурба деш вола саг ва аьнна аргдар пайхамаро аьнна. Иштта хьоахадаьд из. ТӀаккха хьал ихтилаф мо чӀоагӀа эттай цига хӀара дешан тӀа. ТӀаккха цудухьа вай хӀанз из деррига мазхӀабаш хьоадаьд, цу хьоадар имам ШафиӀий мазхӀабагахь суннатул муаккадат чӀоагӀа дола суннат да, ший таро йолаш вале, ший аьттув болаш вале, из гӀурба цо дар. Маьл болаш да цун, деза да цун, дика да цун, из дича Далла гарга пайда а хургба цун. Къематдийнахьа ший тахан дунен чу даь гӀурба корадоагӀаргда цун. ИншааллахӀ. Мишта корадоагӀаргда аьлча, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из гӀурба цо даь долаш дола, Ӏайшай цӀера дувцаш дола хьадис да из: «ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله عز وجل من هراقة دم». Адам тӀехьенна хьаваьнна волаш вола саг ва, цу гӀурбан дийнахьа Далла кхы дукха езаш йола Ӏамал хьаергья ма яц цо гӀурбан цӀий Ӏодахийтарал, аьннад. ГӀурбан цӀий Ӏодахийтарал кхы дукха езаш йола Ӏамал хьаергья ма яц цо. «وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший мосашцани, ший баргалашцани, ший муӀашцани хьадоагӀаргда ма да из цо дийна долаш дола хьайба. ГӀурбан дийна долаш дола хӀама. «وإن الدم ليقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نوصا». Из гӀурба цунна урс хьакха бежана дале, устагӀа дале, цу хьайба Ӏододаш дола цӀий тӀадам, урс хьакха Ӏододаш дола цӀий тӀадам лаьтта Ӏокхетале хьалха Дала къоабалдаь дам эц шоана из. Цу гӀурбашцани шоай дегӀамаш цӀенделаш, аьннад пайхамаро. Къинойх цӀенде аьнна маӀан да-кх цун. Цо вайна хьахайт из мел деза да. Саг кийчвала везаш хилар цу гӀурбан. Кийчвалар мишта хургда аьлча, да, имам Муслима Китабул Удхьия яхаш да китаб да-кх цун, цу гӀурба дувцаш йола моттиге хьоахадаь баб да, гӀурбан чувоагӀаш вола саго фу де деза белгалдеш. ТӀаккха цун суннат дар фуд, маьл болаш дар фуд. Цун маьл болаш да мос ца яккхар, мӀара ца яккхар ший гӀурба де воагӀаш вола саго. ХӀана аьлча пайхамаро, Умму Салама цӀена дувцаш дола хьадис да из, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», Зуль-Хьиджат бутт хьахинна шоана бӀаргабайча, гӀурбан бутт хьахинна шоана бӀаргабайча, «وأراد أحدكم أن يضحي», гӀурба де шух сага ла а лайча, аьннад пайхамаро аьнна. ТӀаккха гӀурба де воаккх из, нигат да-кх цун гӀурба де аьнна, «فليمسك عن شعره وأظفاره», аьннад цо. Мос ма йоаккхийла цо, мӀараш ма йоахийла цо, аьнна. Иштта цу Умму Саламата цхьаькха хьадис дувц: «من كان له ذبح يذبحه، فإذا أهل هلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي». Зуль-Хьиджат бутт хьа а хинна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, гӀурба де аьнна нийят долаш, гӀурба дергда-кх аз аьнна, из моттиг йолаш саг вале, цу саго мос ма йоаккхийла, цу саго мӀара ма йоаккхийла. ТӀаккха цхьадолаш дола жайнашка белгалдеш да, цун цӀен наха ма йоаккхийла из аьнна кхы меттел. ЦӀагӀара дезал бий, цар ма йоаккхийла из аьнна. ХӀа. Масала, фусам-да вий, цо шийна тӀера гӀурба ду. Цо хьатӀавете из ца яккхар суннат долаш ма дий, цун маьл болаш да цун из. Иштта цун дезала иштта хул из аьнна моттиг йоагӀа, ну, из вай дукха терха леладац, гӀурба деш вола саго, из чӀоагӀа вархаш дола къовла, Ӏаламнаха юкъе из саго ший ца яккхар да аьнна. Иштта из кийчвалар да-кх из. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, из цун хьикмат фуд, тӀаккха гӀурба даьчул тӀехьагӀа массадола хӀама цӀенлуш, къинойх цӀенвалар да-кх цунгахь, из къинойх цӀенвалар царна, цун дегӀа тӀа мел долаш дола хӀама, иштта къинойх цӀендалар хургда цунгахь аьнна, иштта моттиг тов, из хьикмат долаш да аьнна Ӏаламнаха. Иштта белгалдаьд из. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, хӀанз цхьаькха цхьа суннат долаш хӀама да-кх вай нах, цхьацца болча наха диц даьд хӀама, хӀанз такбир алар. ХӀанз ма моттиге ала деза, мишта ала деза, из белгалде вайна. Из такбират алар, из акбар дешар оал вай цох вайнаьха меттел. Акбар дешар. Из суннат долаш да. Пайхамарагара хьадена да, صلى الله عليه وسلم. Цунна тӀехьа пайхамара асхьабаша лорадаь да. Жайнашка из мутлакъи мукъаййади аьнна шин тайпара хьоахадаьд. Мутлакъ яхар мишта да аьнначул тӀехьагӀа, массайолча хана чухь, Ӏохайна вагӀе, базар тӀа водаш вале, нахаца гулвенна вале, моллагӀа йолча хана чухь из акбар дешар да. Мукъаййад белгалдаь ханашкахь дешар да. Масала, къаьстта Ӏарафат ден Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, кхоалагӀа, диълагӀа ди хул-кх из, айяму ташрикъ чу доагӀаш, малхбуза ламаз ха яллалца, хӀара ламаза тӀехьа дешар да, масала. Дешар суннат долаш да. Цига денз из акбар дешар йоах, Зуль-Хьиджат бутт хьалхара ди дӀадолаларца царна айяму ташрикъ яхаш да. ГӀурба даь, цун тӀехьара кхо ди чакхдаллалца да. Из суннат хилар Къуръан аятаца царна вайна белгалдаь латташ да, Ӏаламнаха хьакхоллаш, Ибн Ӏаббаса дувцаш да из къамаьл дукха, Даьла раьза хилва царна. «ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات», аьнна. Къуръан аят доагӀа да, Хьадж яхаш да сура чу. Наха, уж тӀахургболаш шоай, пайда эцаш йола моттиг, ма аллара из гӀурба деш йола моттиг да, хьажол деш йола моттиг яле, иштта, «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات», белгалдаь долаш дола, довзаш дола деношкахьа, цар Даьла хьоахавергволаш. Из маӀлумат яхаш дола денош малаш да, «هي أيام العشر», аьннад. Зуль-Хьиджат бетта хьалхара 10 ди да уж, аьннад. ТӀаккха, «أيام معدودات» аьнна доагӀа цхьаькха аятагахь, из дагардеш дола денош, уж «أيام التشريق» да, аьннад. Къаьстта, из къамаьл хьадоаладеш вар, хӀанз вай белгалдеш да, имам Къуртубис ший жайнашка хьоаду из Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа, Даьла раьза хилва царна. Цу деношкахь тӀа мишта хьоаду аьнначул тӀехьагӀа, Ибн Ӏаббаса дийцар, «أن المعلومات» яхаш дола денош, «أيام العشر» да, «والمعدودات» яхаш дола денош «أيام التشريق» да. ГӀурбана, гӀурба Ӏийд даьчул тӀехьагӀа тӀехьа тӀадоагӀаш дола кхо ди да. Ховш вар АллахӀ ва-кх цунна цӀендар. Цига денз пайхамара хьадис Абу ХӀурайрата, дувцаш дола хьадис да, Ибн Ӏумара дувц из, Даьла раьза хилва царна, «أنهما كانا يخرجان إلى السوق أيام العشر». Цар фу деш хиннад аьлча, къаьстта Ибн Ӏумараи Абу ХӀурайрата дувцаш дола хьадис да, къамаьл да-кх из цар цӀерагӀа. Цу «أيام التشريق», из «أيام العشر», цу Зуль-Хьиджат бетта хьалхара 10 хьахинначул тӀехьагӀа арабовлар уж. Да, базар тӀа болхаш, наха улица тӀа болхаш, «فيكبران ويكبر الناس بتكبيرهما». Цар акбар дешар чӀоагӀа. Цар из акбар дешарца тӀехьа наха акбар дешар, аьлар. ТӀаккха цунах вайна из суннат хилар, хӀана белггала пайхамара асхьабаша леладаь, суннат хилар, из хьаховш да вайна цунах, Даьла раьза хилва царна массанена. Иштта Ӏумара ший, цун воӀ Ӏабдуллахьа, Даьла раьза хилва царна, Мина болча хана, маьждиге болча хана, дӀа, чатар чу ваха, палатка долча чу багӀача хана даим, оаз айеш хиннай цар акбар дешарца царна, чӀоагӀа акбар дешаш хиннад цар. Цар из оаз айярца царна еррига Мина, акбар дешаш чӀоагӀа оаз айлора аьнна, иштта моттиг я йоах. Из мел долаш дола къамаьл вай хьаийца, вай теркалдеш да, вайна хьаховш дар фуд, из хадда пайхамара суннат хилар. Къаьстта Ӏийдан бийсан, Ӏийдан дийнахьа из дешар хьатӀавета а суннат да. Да, да. Суннат дий, гӀурба деш йола моттиге дешар суннат дий аьнна хет ма хетий наха. Хет, хӀа. Дукха вайнах хьанийсаш дола хаттар да. Хьайба Ӏадали, цун акбар дешар деза хӀанз мотт. Дешар суннат да. Деша хой, дешаш дика да, маьл болаш да. ХӀана Даьла дукха хьоахавар да из. Да. Цу цхьан саго деша аьнна маӀан долаш дац из. Массане деша дезаш ма дий из, тӀаккха суннат долаш. ХӀара саго цхьанне ховчо чӀоагӀа аргда, цу вокхача, цу ховчар тӀехьа аргда. ТӀехьа вокхача. Иштта из дешар, суннат долаш да из. Амма бакъда маьждиге дийшача кхоачам бий аьлча, маьждиге дийшача из акбар кхоачам болаш да. Ӏийдане дӀабахача. Ӏийдане дӀабахача из дийшар кхоачам болаш да. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал, Мухьаммад, тӀаккха хӀанз хӀара шера гӀурба мовсам деча хана отташ да-кх ер хаттар мехкахоша хьаухташ, хӀанз гӀурбан урс хьокхаш да хьайба, мишта хала доагӀа аьнна. ТӀаккха цхьацца да хьайба нийсву-кх, лерга Ӏург даьккхе, лерг доаттадий, из белгалде вайна. Цун куц мишта хила деза аьнна. Эггара хьалха, гӀурба деш волча саго теркалде деза, ше ийцаш дола хьайба, цу гӀурбан мишта хила деза. ТӀаккха тӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара, ШафиӀий мазхӀабо фу йоах ха ма дезий вайна, цунах вай леладар ШафиӀий мазхӀаб хилара дувц вай из дукха. Цу бежан, инкалли, доаханни, жанни юкъе чудоагӀаш дола дакъаш махкани гӀурба хулаш дац аьннад. ТӀаккха инкалли, доаханна, жайна юкъе чудоагӀаш газа я-кх цун, устагӀа я газа я, из чуйоагӀа цу юкъе. Царех дезагӀа дар нагахьа санна саго ший деш хилча, ший цхьанне деш хилча, инкал яр дезагӀа да. ХӀана аьлча цун дукха цӀий а ду, дукха дулх хул цунах, мискача наха дукха хӀама дӀакхоач цунах. Кхоач. Цул тӀехьагӀа, доахан да. Цо дуй. ХӀара да ший-ший иштта дарж долаш да из. Нагахьа санна ворхӀ устагӀа цо буй, инкал ярал дезагӀа да цун. Дукха цӀий Ӏодахийтар цунгахь дола да. Иштта моттиг я цунгахь. Амма дезагӀа дар, бесагахь дезагӀа дар, кӀайгӀа дар дий, кӀайгӀа лоархӀар, цхьа сийрда дар, из дезагӀа долаш да Ӏаламнаха. ХӀанз из белгалду. Мишта хила деза цунгахь? Цу инкал юй, инкалгахь шуруташ мишта хила деза, бежан дуй, бежангахь шуруташ мишта хила деза, устагӀа буй, устагӀагахь мишта хила деза, из ха деза. Масала, инкал ювш вола саг, пхи шу да а даьнна, кхоачаш ялхлагӀа шера чуена хила еза из. БӀарчча пхи шу даьнна, ялхлагӀа шера чуена хила еза из. ТӀаккха из инкалаш вайцига я мичай аьнна, хьалха заман чу яцар, но хӀанз тӀехьарча хана инкалаш йолаеннай кӀезиг-кӀезига. ТӀаккха из, да, жайна вай хьа ма аллара, вай хьоахаде дезаш хул-кх из каст-каста. 5 шу даьнна, ялх ду шера шийна хила деза. Доахани бежан дале, да, гази. 2 шу даьнна, кхоалагӀа шера шийна хила деза. 2 шу даьнна, гази. УстагӀа доакъошта юкъе из газ чуйоагӀаш яле, амма бакъда, шерагахьа бежан санна, 2 шу даьнна, кхоалагӀа шера шийна хила деза, а устагӀа бале, ка бале, цо буж бар, 1 шу даьнна, кхоачаш, ялхлагӀа шера, шоллагӀа шера чубена хила беза. ТӀаккха ялх бутт баьлча кхоачам бий яхаш, цхьа хаттараш отташ хӀанз сох шера, со сайна дуккхача хаттараш тийнад. Хьанафи мазхӀабага ялх бутт баларца цхьана могадаш да аьнна доагӀаш моттиг я, амма бакъда вай цхьаькхаза ях, вай ШафиӀи мазхӀаба да. Из мазхӀаб лораде, из мазхӀаб лораде деза вай дукха. Тахан вай мехка. Цудухьа 2 шу даьнна, шоллагӀа шера чубена бола устагӀа мара бе бокъо луц вайна вай мазхӀабагахьа. ТӀаккха из дуж дола хьайба мишта хила деза аьнначул тӀехьагӀа, астагӀа доацаш хила деза из, бӀаргаш дайна доацаш хила деза из, е цамогаш долаш хила йиш яц из, е, да, димех хӀама яьккха дале, дийна болаш хьалха заман леладаьд, хӀанз-м леладац из. Е лерга кусок яьккха дале, доад тӀадар аьнна, лерг Ӏург яьккхаяр аьнна, новкъа дац. ХӀана аьлча Пайхамара хьадис, صلى الله عليه وسلم, мишта да аьнначул тӀехьагӀа: «أربع لا تجزئ في الأضاحي», аьнна, цо диъ хӀама, диъ хьайба гӀурбангахьа кхоачам беш дац шоана. МалагӀараш да уж аьннача: «الأوراع بين العورة», бӀаргаш дайна хилар, е цхьа бӀарг байна бале а башха бац, из, цун бӀарг, хӀама бӀарг ца гуш хилар белгалдолаш из ба. «المريض بين مرضها», цамогаш хилар да, из цамогаш хилар белгалдолаш. «العرجاء بين ضلعها», астагӀа бар да, из астагӀа хилар белгалдолаш. Иштта «العجفاء» ба-кх, «التي لا تناقى», белгала гӀийла болаш. Вайна бӀаргагуш да гӀийла хилар, цамогаш хилар бӀаргагуш, геттара гӀийла болаш. ТӀаккха дуж дола хьайба дале, устагӀа бале, цӀаги берста болаш, хоза болаш, дика бар бе аьнна суннат долаш. صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хьаьнна иштта. Уж хӀамаш теркалде деза. Масала, гирз даьнна дале а пайда бац из. АстагӀа бале а пайда бац из. Кусок яьккха яле а лерга, даже из момент, хӀанз вай ШафиӀи мазхӀабагахьа «وإن قل» аьнна белгалдаь латт хьона. Из кусок яьккхар дий цунна, лерга хӀама яьккха хилар. Мел кӀезига дале а аьнна латт хьона. «وإن قل», из кӀезига дале а мег да, гӀайжа мег бац, кхоачам буц цо. Из хӀама теркалде деза вай. ТӀаккха дукха хет цхьа иштта из лерг дӀахьакха хилар новкъа дац. Цхьа къот теха доад тӀа хилар новкъа дац. Ӏург яьккха хилар новкъа дац. ТӀаккха кхыдола мазхӀабашка хӀама ах лерг даьккха дийце мегаш да из аьнна да. Лерга цхьа кӀезига дакъа даьккхадар аьнна хӀама дац цунгахь аьнна да. Ах лерг даьккха дале а хӀама дац цунгахь, дувха эшам буц цо аьнна доагӀаш да из кхыдола мазхӀабашка. Амма бакъда вай мазхӀабагахьа пайда дац, из белгалдаь латтар, мел кӀезига дале а аьнна да. Иштта кхоачам беш дац кера ший хӀама чудоалаш да, Ӏасилг дале, е Ӏарг бале чудоалаш да, из хьайба кхоачам беш дац. Вай мазхӀабагахьа яхаш из тӀаккха. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал, Мухьаммад, программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттара жоп лургда-кх вай хӀанз, урс хьокхаш долча дийнахьа хӀама ца юаш Ӏер аьнна, товр хьалха белгалдаьр из, гӀурбан дийнахьа хӀама ца юаш Ӏийдине дӀавахар аьнна. ХӀанз из Ӏер фу хьикмат долаш да, из белгалде вайна? Из, да, Пайхамаро хьадена, Пайхамаро ше леладаь, Пайхамаро вайна белгалдаь дола суннат да-кх, صلى الله عليه وسلم, Ӏийдан, марха доацаш дола Ӏийдан дийнахьа Пайхамаро даа хӀама даалаш аьнна Ӏийдане дӀадахале. ТӀаккха из даа хӀама даа яхачун маӀан фуд аьлча, цхьа дизза, кербизза яа хӀама аьнна маӀан долаш дац из, Ӏаламнаха, Пайхамара асхьабаша цига белгалдаьр, Даьла раьза хилва царна, кхоъ яле, пхиъ яле, ворхӀ яле хурма яа аьнна да из. ХӀана аьлча бӀарчча бетта марха кхаьба, хьо даа хӀамага хьашт волаш хиннав хьо, цу дийнахьа хьай хӀама диа дӀагӀо аьнна. ТӀаккха из гӀурбан Ӏийдангахьа бӀарчча бетта марха кхоабаш вац, цу хьалхара ийс дийнахьа марха кхабар суннат долаш да хьона. ИттлагӀча дийнахьа даа хӀама ца дуаш вода хьо, хӀана аьлча Ӏийд даь хьо йисте валарца цхьана вахе гӀурба ду Ӏа. Эггара кера гӀо долаш дола хӀама цу гӀурбан хургдолаш, беркатал дог доахаш, иштта из хьикмат да цунгахь аьннад Ӏаламнаха цхьаболчар. ТӀаккха цудухьа из Пайхамаро ше из лорадаьннад, из лораде яхаш хиннад Пайхамаро суннат долаш. Из марха дастар тӀехьататта аьнна. Цу дийнахьа марха хилац из, Ӏийдан дийнахьа марха кхабар хьарам ма дий. Амма бакъда хьикмат цунгахь фуд, хьай кера додаш да эггара хьалха хӀама цу гӀурбанах хургдолаш. Цунца цхьана хьона беркат хургдолаш. цу гӀурбан беркатах хьо кхувргволаш, цудухьа из пайхамара де аьнна, пайхамаро ше лорадаь, цунна тӀехьа пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, лорадаь хӀама да-кх из, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро вайна хьахьийхар масъалат, тешаме чӀоагӀа дола суннат ма дий из, цо ше хьааьнна, ше лорадаь долаш дола суннат. Иштта цу сунната юкъе чудоагӀаш да из. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал хьона укхаза хьавара, хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Массане волча АллахӀо из хьатӀабоагӀа гӀурбан бутт беркате болба вайна, вай гӀурбаш, вай Ӏамал, Ӏибадат Дала къоабалдаь дӀаэцалда. Амин. Йоккха чолхане я-кх вайна аьттув латташ. ХӀана аьлча цу Зуль-Хьиджат бетта хьалхарча шерашка даим гӀурба нах ХьажцӀа ухаш, хьажол тӀера доахаш, пхелагӀа йола маьждиг да-кх вай чакхйоахаш яр. ХӀанз из яккха аьттув бац-кх вай, шоллагӀа шу да-кх из аьттув боацаш хилар, наькъаш къайла цхьацца лазар у балхан. Дала сахонца е бала дӀаайболба вайна. Амин. Дала из никъ маьрша болба вайна, цига даха Дала иман, товфикъ лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доалаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.